28 an 29 Juni war d'Jack Racing Team zu Spa bei den 3 Stonne Course derbei. An dat mat Héichten a mat Déiften. 1975 avec les Britanniques Brancart qu'on a vu en action tout à l'heure. Eric Dutoit de la partie également avec les Français euh, Bernard Willem et Jean-Yves Grandidier sur Nom Qualifying hunn déi 3 Piloten ons hir Impressioune ginn. Jo, mir sinn zu Spa, awer et sinn dës Kéier net 6 Stonnen, Joël Scharel, mee mir fueren nëmmen 3 Stonnen, awer duerfir am Summer bei enger herrlechen Temperatur. Joël, mir fueren elo 20 Joer, 21 Joer mat där Këscht hei zesummen, och dacks, och dacks hei zu Spa, mee esou schnell wéi gëschter ware mer nach ni. Nee, also gëschter war wierklech eng Exceptioun, den Eisen Armand ass déi schnellsten Zäit gefuer, fantastesch 3:04, mir si richteg stolz op eise Kolleg. Dat war elo net esou geduecht, mee gutt. Charel, et gesäit sech esou u wéi wann s du als Ersatzmann all Kéiers zu Spa derbei waars. 6 Stonne Spa hues de mech ersat, wou et net gaangen ass. Dës Kéier ass den Donny an der Vakanz. Majo, et gesäit esou aus. Also et mécht och richteg Spaass mat iech. Dat ass ëmmer ganz flott do mat der Ekipp do matzefueren. Dat ass wierklech alles super organiséiert, d'Mechanik stëmmt, d'Ambiance stëmmt, alles fäin. Déi gutt Zäit gëschter vun 3:04 sinn ech am Fong geholl gefuer, well eise Chef Mécanicien hei eng Partie Saachen um Auto g'ännert huet. Joël, wat hues de eis verbessert? Ah, dat soen ech elo hei net, dat ass Secret, well soss wëssen d'Noperen dat och. Ok, Charel, hues du den Ënnerscheed gemierkt, esou wéi ech en och gemierkt hunn? Jo, den Auto also fiert sech vill besser, op jidde Fall vun der Leeschtungsentfalung ass dat méi méi progressiv, en huet d'lescht bei de 6 Stonnen zimlech esou gebraddelt, där en dann agesat huet, wat mech e bësse gestéiert huet, mee dat war gëschter scho vill besser an ech mengen, dat ass haut nach besser. Ok, ech hunn, wéi ech virdrun eropkomm sinn, huet de Joël mer gesot, dass en nach e puer Saache fonnt huet um Auto, déi en nach verbessert huet, soudass mer, wann et gutt geet, den Owend eventuell nach e bësselchen déi Zäit kënnen amelioréieren, wat jo flott war, well dann och seng innovativ Aarbecht an deem Sënn honoréiert gëtt, wat ëmmer als Mecanicien Spaass mécht, wann s de eppes Neies entwéckels an dat kënnt dann och op der Pist erëm. Mir haten och scho Momenter, wou en Saachen entwéckelt huet, déi genial waren, awer. Net gehalen hunn. Dat war zum Beispill den Hockenheimring. Kanns dech erënneren? Een Tour. Nee, kann ech mech elo net erënneren. Wéi den, wéi s de de Roy mam Falcon iwwerrannt hues, awer nëmmen een Tour derbei waars an du war de ganze Buttek futti, wou den Motor ausenee gefuer war, nee? Jo, dat hat ech och scho, datt de Motor ausenee gefuer ass, mee et ass scho sou dacks eppes geschitt, datt ech mech elo un all Eenzelheet net kann erënneren. Mir hunn am Fong geholl, wat mer elo vläicht e bësse falsch maachen, mir sinn am Gaang eis eis eege Konkurrenz hei erunzezillen. De Charel huet e Mustang, wou e wëllt 6 Stonne matfueren an well en deer Saach net traut, huet en sech elo e Falcon kaf, déi nach méi schnell sinn. Maja, mir sinn zu 3 Kollegen, hu mer gemengt, mir missten elo och emol do Neel mat Käpp maachen an en uerentlechen Auto kafen an wou mer och d'lescht Woch eng Kéier domadder gefuer sinn an dat fiert sech ganz gutt an do si mer da bei de 6 Stonnen dëst dëst Joer dobei. Dat heescht, Dir hutt fest wëlles eis elo do de Sieg streideg ze maachen? Nö, am Fong net. Ech mengen, mer maachen dat jo als Kollegen, mer fueren jo mateneen an mer ginn do schonn eens. Ok, Charel, dat léisst sech drop opbauen. Wat elo dës Course hei e bëssen komesch ass, mir sinn e Starterfeld mat 75 Autoen, 6 Stonne si mer bis zu 100. Allerdéngs ass déi Course hei net fir d'Ford GTen, GT Véiertchen ausgeschriwwen, wat awer schonn eng 10, 15 Autoe manner mécht. Fir eis op der Course hätt et elo net vill ausgemaach, well déi souwisou vir si. Par conter huet en d'Klassen anescht agedeelt an duerfir leie mir mat eisem Mustang e bëssen an enger schlechter Klass, well mer eis musse géint d'Corvetten, géint d'AC Cobra, wéi se hei steet, d'Jaguare musse wieren, wou mer vläicht net am Historeschen net wierklech higehéieren. Vun de Mustange selwer hate mer gëschter déi zweet Zäit a kéinten do vläicht, wann d'Klassen esou opgedeelt wären, wéi se am Historeschen normal opgedeelt sinn, Kéint mer ëm eng Podiumsplaz kämpfen. Wéi gesitt Dir zwee dat? Also ech gesinn et och esou. Also haut denken ech, datt mer nach een, zwee Sekonnen eraushuelen, datt mer ganz vir mat derbäi wieren a wat da fir natierlech e super Exploit fir eis wier. Mer mussen déi Saach dann esou ugoen, datt mer dann och konstant do duerchfueren an ech mengen, et gëtt eréischt no den 3 Stonnen ofgerechent an wann do näischt Gréisseres passéiert, da mengen ech si mer, si mer gutt dobäi. Mir hunn eis fir déi 3 Stonne selwer e klengen Handicap gi well idealerweis fiert een zu zwee mat engem eenzege Wiessel. Mee dat huet sech den Ëmstänn no esou gi gehat, well si mat hirem Falcon net komplett waren. Sote mer, Charel, kee Problem, da fuer du bei eis mat. Hien huet zwar gemengt, mir géifen eis doduerch Chancen op de Sieg huelen, wou ech bäi der Meenung sinn, wa mer ee Wiessel méi maachen an de Charel richteg séier ënnerwee ass, mer déi Zäit labber eranhuelen. Dat ass jo un dir, Charel. Mä muss mer kucken, dat kann ech iech nach net verspriechen, mee ech probéiere mol. Ok, mir wäerten op jidden Fall Spaass hunn. Hoffen dir hutt en flotte Reportage mat eis a mir gesinn eis dann vläicht 6 Stonnen zu Spa, wou der da kënnt live derbei sinn. Schreift iech an de Kalenner, dat ass wéi all Joer den hallwe September, wou Jack Racing erëm eng Kéier 6 Stonnen ënnerwee ass, da fir d'21. Assister à la version découvrable de Rui Macedo Silva juste à ses côtés sur cette grille de départ. On a pas mal de Nom fliehende Start konnt de Charel Kauffmann sech direkt e puer Plazen no vir schaffen. Blanchimont ass eng vun deene séierste Kéieren, wou quasi mat Vollgas gefuer gëtt. Hei geet et richteg zur Saach an et gëtt och emol iwwer d'Curbsen erausgereipert. Bei dësem impressionante Feld konnt den Jack Mustang bis zum Schluss gutt mathalen. Do huet et sech leider erausgestallt, dass et en technesche Problem gouf an de Mustang huet missen ophalen. Den Armand erkläert ons wat elo geschitt ass. Armand, hei am Circuit zu Spa-Francorchamps, ech hätt léiwer gehat mir hätten iech nach kënne kucken wéi der hei gefuer sidd, mee du bass och elo net méi dozou komm fir ze fueren. Wat ass passéiert? Den Charel ass de Start gefuer, op der 25. Plaz fortgefuer, dann an den puer éischte Ronnen direkt 3, 4 Plaze gutt gemaat, war 21. An du hu mer héieren, dass den Auto beim Laanschtfueren e komescht Geräisch hat. Mer hunn den Auto erageholl, do war eng Bougie futti. Mer hunn déi gewiesselt, wat e bësse gedauert huet, well déi Dénger waarm sinn, fir do unzekommen. E fiert eraus, en ass e puer Ronne gefuer an dunn, wéi en säi Wiessel sollt maachen, no enger Stonn, hu mer en enke kontrolléiert an et war erëm kritesch, soudass mer am Fong dunn decidéiert hu fir de Motor net ganz futti ze fueren. Opzehalen. Dat ass schued, ech war prett, ech sutz am Auto, ech hu just net méi dierfe fortfueren, mee dat ass. Dat ass effektiv, dat ass Rennsport. Dat. Wann een dann hei op der Ligne départ oder d'Ligne d'arrivée steet, gesäit een déi Autoen esou laanscht fléien, dee Kaméidi do, keen huet dee Kaméidi, dat ass jo alles richtegen Adrenalin. Wéi geet et engem do bannerlech vir, wann ee weess, ok, du, du häss och elo kënnen op der Streck am Auto sëtzen? Ah, du hues natierlech de Bauchwéi, gell, du freets dech drop. Mir hate gëschter e super Qualifying, dat huet alles geklappt, de Mëtteg fortgefuer. Wat, wat do iwwer Nuet mam Auto geschitt ass, weess net, mee du stees hei an du sees, Halt! Fir d'éischt waarts de mol op, dass däin Turn kënnt, bass schonn opgereegt, wann s de dann am Auto sëtz, an dann ass et, bon, mir mussen ophalen. Ass, deet scho bësse wéi. Bon, mee et geet virun an elo musse mer eis fir d'6 Stonne preparéieren. Du hues elo just gesot, geet viru fir d'6 Stonnen. Wéini sinn déi? Déi sinn den hallwe September an déi si samsdes vu 4 bis owes 10 lafen déi. Mir ginn iech elo Rendez-vous den 28 September an dat fir d'6 Stonne Spar.